Este día venimos al bosque urbano. Córtale, mi With no heart, no moving, no life, there's no breaking us together. No picture of life could change your race. Al bosque urbano Francisco José Madero, ubicado en el Boulevard Juan Pablo II de la ciudad de Torreón. Este bosque es considerado uno de los pulmones más importantes de esta ciudad. Empecemos nuestro recorrido, compañeros. Acompáñenos. El bosque urbano cuenta con un teatro al aire libre, con una capacidad de 2.000 personas y cuenta con discapacidad, donde se pueden dar obras de teatros, conciertos musicales y diversos espectáculos para el entretenimiento de la familia de manera gratuita. Con un ecosistema artificial donde viven aproximadamente muchos patos y también unas cuantas tortugas que no se alcanzan a apreciar. Breaking us together. No picture of life could change your race to weather. With no heart, no moving, no life, no breaking us together. No picture. Es muy rebelde. Se acaba de liberar de su espacio, de su zona de confort. Veamos cómo actúa de forma natural. Oiga, espere. Espere, graba esto. Graba esto. Lo vamos a capturar. ¡Oh, cielos! Todo sea por el bien de la humanidad. ¡Oh, rayos! Casi lo capturábamos. El bosque urbano es un lugar muy versátil, tanto que cuenta con un área de diversiones para toda la familia. Este lugar cabe señalar que es el único espacio donde necesitas pagar, porque la entrada no requiere un costo. Este lugar permite a toda la familia diversión, entretenimiento y pasar un momento agradable con tu familia. También cuenta con diversión para gente que no cuenta con dinero. Estos juegos son gratis. El urbano cuenta con una estancia de equinoterapia. Si no sabe qué es este término, consúltelo. ¡Vamos! ¡Me siguen! ¡Son ustedes! ¡Vamos! Podemos ver unos lindos ejemplares aquí. Se llama colmillitos. Hola, colmillitos. Y copito de nieve. Vengan. Hola, copito. Ay, él no es tan amistoso. Gracias. Con 18 hectáreas, en las cuales se encuentran más de 1.500 especies de árboles, entre los cuales están pinos, encinos, palmas, etc. Cuenta también con un lago en donde la gente puede disfrutar de un paseo en lancha. I once woke up in the pouring rain and it hit my mind like an drop. My feet started moving, started feeling insane. Something like that, something like this. En un día de sol me levanté y desaté los cordones del ancla. Me fui elevando. Uno de los grandes atractivos con los que cuenta la ciudad de Torreón es el planetario, en donde también cuenta con un museo en donde se muestra de manera didáctica e interactiva lo que es los planetas y algunos otros experimentos que se pueden hacer para simular algunas cosas. Esto es muy atractivo para los niños, ya que aprenden y juegan de manera didáctica.
pouring rain and it hit my mind like an drop. My feet started moving, started feeling insane. Something like that, something like this. En un día de sol me levanté y desaté los cordones del ancla. Me fui elevando, elevando al cielo. Esto ha sido todo por nuestra parte. Esperamos que les haya gustado y les haya dejado un aprendizaje significativo, ampliando su zona de desarrollo próximo. Gracias. Acompáñenos. ¡Córtale, mi chavo! No, ya no, me da miedo. ¡Tócalo! ¿A tú, David? Hay otro. Da miedo. Mira, ya ves, Vanessa como si nada. La encantadora de caballos. Ah, cabrón. A continuación, Martita busca un apaleamiento. Le está bailando al caballo. Ah, Martita, pero tócalo, pues, ¿qué chiste tiene? No es que tenga miedo, es que quiere que salga. Es que el caballo anda en chela. Los nombres que oyeron de Delia fueron inventados. Esperamos que este recorrido haya sido provechoso. Eso es todo, amigos.